Hello, ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Dingtangmancha anga na·simangna ia Gujarat-o jerangan Kristian gilja nok donga, jerangan ia Catholic-rangni gilja nok Saint Xavier Missionary-ko anga dingtangmancha na·simangna mesokatna sienga. Na·simang niangbo ian Gujarat-o dongenggipa Saint Xavier Missionary Catholic Church ong·a. Uni gimin na·simangna mesokatenga, jerangan angni video-ko namnikachim, na·simang namnika ong·ode angni video-ko nigipa sakantiko anga gisik ka·tong ong·atchi mitela, sakantiko rimchaksoa angni video-na. Bye bye. Hello, iano dingtang dingtang chobirang donga aro iano bi·na gita an·tangtangni neng·nikanirangna bi·na gita man·a. Ian dingtangmancha an·chingni gisik ra·aniko, an·chingni rongtalgiparangko gisik ra·na gita iano chobirangko tariaha. An·chingni Gitel Jisuni bimangko aro andake rongtalgiparangni bimangrang iano donga. Iano an·ching bi·na sikenggiparangde iano bi·na gita man·a aro uarangko an·ching gisik ra·e an·chingni neng·nikanirango pangchake an·ching bi·na gita man·a. Aro dingtang dingtang statue-rangko an·chingna tariaha aro Jisuni duk chakanirangko iano gisik ra·na gita tariarang donaha. Ian mairong pile katchaani aro uamangko gisik ra·atani uamangni an·chingni janggirangna Indita a·gilsako janggitangko on·chake an·chingna sichakahanina an·ching ua Nokgipako mitelna an·ching rasong chaatna nanga. Uni gimin angni kan·dikgipa ia video aganatani ong·a. Uni gimin angni agananiko inon bon·ata, pilaknan mitela.